Langnirja Bensing Timong Arong Along APSLC Party Tompen Nonang Keleji MP Kelegalong Kachapati Dun Abang Pujai Katharapan Kangthum Karnela Pen Majoining Amai Kepamanpon Lasonji Theria Cheklone Painko Rahiniarni Lakainko Rapi Deopani Constituency ke Parlo Langnirja Bensing Timong Arong Along APSLC Party Tompen Nonang Keleji MP Kelegalong Kachapati Dun Jabang Pujai Katharapan Kangthum Karnela Pen Majoining Amai Kepamanpon Bangsa Mailong BJP Song Pan Kongdung Aratum Maning Kachitika Vidira Jok APSL Song Long Chipok Dun Rinti Bokojan Pen Lawrence Lake Loti Ki Minus Karbiang Long Nang duma mitang alam nang duma mitang culture jakta duet nang duma mitang ritu do pot la potsi nang duma dekta akaprek sikim nang dipusi la soron itu man pitiklo la soron nang si itu man dek nang kim bilu Idek kim pulut lagi, idek pulut lagi, anu kaprek ke dagai jakong belu. Lalu, la India adek kim puta, India adek kim ta, la India adek kim deklo, bang kaprek ke along kaprek pen bang ra dagai jakong belu. Lapot si, Sita ini tu kecing pen la soalam sini ni deh. Sidul long pulo, angning isi la pen angning so inkoy long pulo, lake tribal area pusikul. Amat tribal area putai jom sini ni kasuplang pupilo. Samson singing di la so sidul pen si tribal area nang pasilam deklah. Amat Samson singing tiap hanya pinci tulok amat keciplan tua bangke harus kresen kebra kebra hinian ingkan itu mak council kecing siut election novelang kelabang suhut kang wai munit ingwai jai se claim SC Booth adi deputy commissioner alang li ke cuma muni amat alang li abang gela 6 schedule dalam sini pemil amat alang li ke karbiatum amen ansi ha government of Andong di homosti arlo dak Langnirja long ini MP candidate sarjai kata pan kang karni lapen parta dak tumsi roktok labang so mai tibi pot heget pot ke pini arna long piarat Langnirja rat pana juru lo lapuan rada ka cetong heget pot APSLC asong pen amai ke lapuan narat ke lake dulu athemani litum ke ha char pen gari motor toipo ing thumani taim pun mate si dak lapuson larong nirong thom pen ka pangrum lapuson sirat ke pangrum bom si lapuan narat ke dulu asi juru lo dak Langnirja lapen ke bok terai arat ke doan apa cita me litum da bangso song pan ke kroy tuma candidate pan ke kroy pen pini dak na juru mo ke juru lo sinon ke bang GMP kili ga gut ke ni li karbiang long rat fan is bet ni chuning ring tung chuning ring tung bang la hello ini tum karbiang long kala hemprek alam penan si tum pasu chot di election ta rapen rar tum tala salam tum si chot si bini pen ke tum karbiang long rat tum kama isi ka chala nai bang la hello sonni alam si tum thanang ko hemprek e sonner ke dorde lo hemprek la pen inglong ara ra fan ke rai kom batum sing ni dak hai labang lana kok sik situ la rona teng pen ing long rat fan kerai kom haya tum tumat lo labang chat nang kok la sonni hembrek la pen la tribal protection possible ing long rat fan kerai kom la sonni ke la ke akenang sot isibet lo alin lin isibet nang po labang adi to cetang ko bang adi lo la sonni ke la ke akenang sot lo apot sing pini karbiang long arat kamun tinengi bangke pini BJP le punon kongres le punon hemprek lam pen ke election se patu icho lapen inglong rara pan raikom nangi puke pini ni jai he KJKB tu pan amen thanang po trading license beha paper ke claim dia basa tain thanang po ni jai he apot si pini APSLC asongan vet lo laposon kama tha hai kan ni jai ke apot si non ke bang JP ke le gut bang ke sarjai ka thar lapen APSLC song pan PC pa hai po bang ma thang na ko labang ke nang sot kali pulutang te none thido thulang BJP Kongres along ke lake Bihari tum ta doji Bongli ta doji la pen kapre da ke cepat tumdun pola ke bang klaibe situ ante APSLC song long ke Bihari Bongli ke bang be dei helo ante nile tum ning the ma ning thelon te
เมทังเคซีพันสินิงเทลลาเป็นอิงลงรัฐพันสินิงเทดามโลอันเกฮัลาปูบิฮารีบองลิตุงกาจิงรูมาลงเสียคุยตุมาการเบียร์ตุงตาอิงลงสุดนะฮับเสียคุยจิงรูมุกุรองลังตั้งแต่ละเกนิงเทนนิงเทนดักลาสินอนลาkaning je hai hut kaning je kang tung hut le kar biang lo na tung ta na chitu dun pak pak tang le tung hai det la si la hello ini kar biang lo ra pha chuning ri ke la kan dak lang nirja ana ba yara ra phan itu mai je kan ba ke churu bang pa chero kan sa tu ve por ne tu fe Facebook anong thelong lo je tum ba jong lo la ai ka sia la so ne phan ai kom sai ki tum kang kinep kang nang kom la pak nang hin pen kadang lang pasini je masa la kinep kang nang pu tha bang ni li bu ji ban ko hala me thanga keng tong chi bi kok se bang a keng tong ke jong dun po son se man de alang li tu bang pulo hala so foto pini ke dir dam no ma di la ala arjani si dir dat pulo pini bin chong dat pulo la so posining ke oi ben si a son ken ni mo si kes bang pi lo ante alang tum claim ante di nili ka juang tong bang ke alang na claim lo kente jong si pini hala rong phar sang ho fan pini ne pon check lo kes pi lo son son ken dat po ante hala alang li tu met hang amu e pa na kinep check tha tipulo son ke thak nang tok le la sila ke kertang la son ken nang ni kumane phanjong sila son claim nang ni pulo tang de thak pe det ni claim de claim ke rapet nang po non e kumane phan ke nang le pini party song kwa men pensi me thang ke si pan ka chi ber bang la jok si la la sia me thang keng tong si bi kok se bang keng tong ke jong dun la so bang ke la ke jok chin ping lo la ke si pi hala munna cho han pu ko ane bini kang ton kang thi kes pi hai lo man te la son do lang ini tum long te aron re pen ante tum long le phelang na cherai bini sar the phang cho long le cherai pi det ning kan thong kep tlapan ku pi lo klem hai gen te tuliran rong ha ke hai pini eme thanga kar bi tum han penet check jel thap thosi ning tang u bu che bek laing ko ma la ke jok ta un la ke osmar pan ade phage ni la thek he la ke hengra oni lobong panu pula son ale be mati la ke nang le jong se kang tang che bek langi pro tang de pini kar biang long rar ki sung pajok pa nang le phaning tang u punang hok ji sita kumane phan duk det boy der phan kumane phan nang li bu panet check la ke nang li phaning tang u punang hok ji la ke nang le binong e ke ka phire hektik bang lo ka phire posina ni penet check lo la ke nang li lam ben than pare ne da lo pu ne da lo la ke thek the del lo abe thang tum bang la ta claim poson de ni thang na putun thai be ta me thang jo claim vek mati la sila e chok chi se pini la halo ni li pu yu bang ke la so pane check bang la ke chok chi piglo ame thang keng tong chi because bang keng tong ke jong dun si punang ko Jarong dancing kimung arong sini tum dak mass joining a program dolo munit ka chetong bang surita sose la pen ke BJP pen loksi dak APHLC long nang join dun lo rong krehini amunit atum la pen adona bang e bang don pharo ke thom rap kep sose la pen amunit a phai ke suri sira krehi pharohini sose amuluk neritum along pini APHLC long nang join dun lo la pen nang join dun kang tum do olang pusi berta ko nang letu pini leda karbi chot kali reng mata dolo reng managata la pen adivasi atum ta dolo la pen akhai kapre tum dak ke do dim atum an ke garo tum ata dak dolo pini la pen nelitum chini lo APHLC si la bangso aron abang ke la bangso election ke do aron abang ke ni tum highway la pen APHLCC k la pen long ri apan kacirai asai ke claim vek pola pen ni tum si claim high shot la pen ningje ta high shot anut ka pre ke high he pen claim ta high he ka ningje le ka high he lo te ke claim le ka high lang ma la tu ke la pen la don rong krihini ang bong government asakori ke long ke bang hini ve da non anta sakori ka pipe la tum phat munit tum phat papi duk were da karbi tum phat adivasi phan naga tum phan rengma tum phan garo tum phan dak papi duk were karbi tum phan da papi duk were da Tapi sar patu ya por lumbajong lo ITCL bang kurang phar sang ne timung so ne la bang so amnit phan raikom sai ki tum kinep kang nang ko nak thak nang lin pen kilo reply pi la ke la bongo sena RSS tum kapin khat ateng pen
la BJP karbia tum ki ludun hala tum arisim che plang dun si karbi hijan se kache arrest dia pan si ke claim arrest lo sita la son tak akahe no mu chot ke BJP dum se claim lo lage alang li phan da kidnap lo kente hala ka kidnap dum phan arrest lo ma arrest re kente la mat si alang li tum ake chok che si ke claim lo amasi ni li tum APHL si tum da thur pak nang kok lo la amasi hala ko rong phar body o jet rong phar alang li phan police tum non lo to adlu release to adlu sita muna chuhan phan ke BJP tum nonan arrest hai helang la IT cell along ke do akar bi tum ta muna chuhan birudhe ke thang na ningje ta hai helang la pen arrest ta hai helang therak me ha la muna chuhan arisim si la tum anda karbia tum hangdun jo do BJP long ke do hangdun jo IT cell ta hoka do vi tum anta muna chuhan risim si cheplang dun thurong le therak me akam la bangke tang te sar non social media long ko si viral du lang je na tum kedam tangar ni tara basalong la so alam puthak ko pilo nang lihin dan reply pithe lage viral ulo na thike munik ke chetong lak si bak do ke di nang li tum jok ta thek long lo ni li tum poisa lagi pira ke van da kali gari ta hayar pipe ame thang si bang ke wa lage athema non ke chini lo tribal atum an chelang pet si che song nang yi po bang chelang pet chini pet lo lama si tribal atum an arni si ha tarabasa long ke wang pet lo lage ning arong alam bilo na dolang ma ASDC tumpen lam thea jupon long common candidate chong wai candidate tribal tumke pola bang so pothak nang lihin ben pilu pujige APHLC candidate ke common candidate lo ke athema APHLC bolete all party hill leaders conference lo ke APHLC candidate ni li ke common candidate lo tribal tum phan ke alang li tum si nang se kroi dun de puchon nat lo lage la pen alang li tum ke long da chua batai council hut ke long council election hut ke long ta surikre throkwet bu adang isi pen ke chepen kado ve pen ching rum pet si alang li tum ke chia tum alang li tum along dun bom yilak pasi ka matha dun de lo bangai ke chia tum ge lage ka tribal tum ha ka pibir dia phan lok se claim lo pot ASDC long dun de lo lage la pen ni tum APHLC tum along ta nang dun nang ji pun ni tum puta pupe ke chia tum bangke long aso tum anye chelang pet nang po la long khilonjia ohomia tum la pen adivasi tum gen ni tum chelang pon pet tu kopia posi chelang pon pet po athema la bangso schedule district pu adivasi tum si ke long pa phrang lo itum phrang la pen aron ben ke alang litum ta schedule tribe nangji la pen a home ta ho khilonjia ohomia tumanta schedule tribe cheplang at nangji pusi ni litum hakko ben nakalang lo conversion no pasi aka break alam ningye dun rong chot anat lo ala tum anta itum tribal amunit lo la posi ni tum chelang pet nang yipol DNA pende lang dom lo te itum akhai ijat pet lo la ohomia khilonjia long kus atum ta do rasbongsi atum ta do la ben hala kia kosari ho la son kalila halaga hai mes ko sari pendak etum nile palong dola boro tum talo la penhala hajong kalidak son arnisiat ilito thengal ko sari hala tum anta nil tum long si dolo itu ma khei sivet lebe mongolia na khei sai se ilitum la puyo tribal la khei sai se bang yok ta la si chelang lo kente a khei si chelang lo kente kado we pirthe dang ta brahmin tum da bang a khei si chelang lo la sinon na nai tum thek long ke di itu ma chief minister brahmin port la si brahmin to mansi appointment piver atiti kente alang lita yad vet lo la tuki itum la si nilitum APHLC tum ge la si ke claim lo chelang pet pu ni tum mangi